Na meukalon lam kitab bak masalah niat keu ureuëng tuwoe puasa watée malam taikot mazhab Maliki. Nyang ka meurumpok-meurumpok bak kamoe nyan syarat jih geupeugah mandum bak malam phon mandum. Bak ulôn tuan kalau meurumpok peu kheueh jeuet seandai jih gobnyan teuingat geuh bak malam keudua untuk niat sebulan penuh atau malam selanjutnya. Karena sang lam kitab-kitab nyang ka bak kamoe meutuléh malam phon, tetapi hana geupeugah selanjutnya peu kheueh jeuet bak malam keudua atau malam keutiga taniet untuk puasa sebulan penuh. Selanjutnya, peu kheueh na syarat taklid, karena mungkin geutanyoe beda mazhab dengan Maliki. Nyang pertama, Bu. Nyang kedua, oh, anak dua bacut Abu masalah yatim. Wali aneuk yatim urutan jih nyang pertama mohon Abu jelaskan. Nyang kedua, peue na kheueh keunong bak-bak, lagée meuseu adik dan abang aneuk yatim nyan. Kemudian peu kheueh keunong daripada paman-paman nyan seandai jih memang tidak ada yang lain, yang makna keunong, keunong wajib geutanggong nafakah. Kemudian dari pihak ibu peu kheueh na keunong éh na ipajoh, yaitu berarti tentang wali, urutan wali aneuk yatim. Meunyoe na watée berarti saboh teuk bacut masalah jinoe tawaf. Na lôn kalon viral, sang na ureuëng geutawaf geuék ngon alat. Peue nyan jeuet takias bak masalah Nabi geutawaf deungon unta, yaitu kendaraan. Karena lôn kalon le that ibuli nyang keujadian nyan dikheun lah lé ureuëng nyan. Takot na ureuëng Aceh eunteuk geuék nyan keunan koper jinoe nyang jeuet ijak. Nyang kiban nyan Abu peue jeuet takias. Demikian Abu, terima kasih banyak. Mohon maaf atas kekurangan dalam pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nyang tuléh lam kitab malam phon, geuniet puasa sibuleuen. Meunyoe malam keudua, payah tarubah niet puasa 20 kureueng. Teulat lom, kureueng lom. Mudah-mudahan malam pertama, mazhab Hanafi, meunyoe taniet puasa ban sibuleuen peunoh, nyan peunoh dua até. Kira-kira 20 kureueng, meunyoe ka di Syawal malam 20 kureueng, meunyoe hana di Syawal malam 20 kureueng Ramadan, tapeungat Ramadan 30. Sama ini Syawal awal Ramadan. Ya, geuyue niet puasa sibuleuen peunoh, meunyoe na taniet lagée nyan, uroe teukeudi tuwoe taniet malam, jeuet taniet uroe sibeulom zawal. Sibeulom zawal, tapi meusampai ka leuhô, hana teuingat-teuingat nyan payah qadha. Kemudian wali aneuk yatim, nyoe meuhah hana keu lafai. Karena watée geupeubuet lom lé guru jameun hana geuyue hafai. Tuléh na mantong. Mungkin nyang pertama nyang berfungsi, karena nyang geukheun yatim kan man la aba lahu, seseorang yang tidak ada lagi bapaknya. Ka kheueh adoe yah, apa, cuma untuk membina keu abang. Abang, adik, nyan bantu ayah saya, kiban na teuingat. Wali yatim nyang bukan wali nikah. Neng ayah, ayah na lé. Apa ngaruh? Nyang tu ka meunan lé. Ayah na lé ka meuninggai. Nyan na neng. Ayah, ayah. Keunan ayah ma. Ma hana jalur. Meuceukat wali, ureueng inong hana jalur. Nyang na jalur, wali yatim, karena ayah hana lé, neng. Neng nyan Neng, kemudian wasi. Ha, nyan na ureueng Lheueh wasi baru wali am. Ya. Lheueh wali am, kayém. Nyan na teuingat tuan. Jadi wasi lagèe nyoe, oh, karab meuninggai ayah, geukheun bak sidroe ureueng, nyoe meuninggai lôn, geukalon-kalon aneuk lôn siat. Nyan harta lôn nyang kana neunafakahi dan seterusnya, peue nyang meusangkut deungon hak aneuk yatim bak harta nyang na keubah. Meunyoe na, meunyoe hana, nyan ka urusan wasi teuh. Meulapor bèk bangai tapi. Geumeulapor bak KUA, bak Teungku Imum, mita santunan keu aneuk yatim. Nyan tugas wali. Jadi hana rhot adék, abang, abah, hana rhot. Peurtama wasi, ureueng bak geutitip amanah lé ayah watèe karab tinggai. Nyan teukeudi hana. Biasa geutanyoe ka hana tinggai sapeue watée ka lagée nyan di grup keudeh nèk. Wali am, wali yatim nyang am. Jadi, hana saban wali yatim dengan wali nikah. Tawaf pakai kenderaan, jeuet, bahkan jinoe kana sekuter lom kan, dan hana meucéh laén. Hana meucéh han ék tajak meugaki, jeuet tawaf kenderaan. Bahkan meunyoe na helikopter, hana jak tapak di sini. Leubeh mudah ngon helikopter, jinoe ka mudah ngon skuter bacut, hana that meukalon. Karena jalur skuter ka dibagi. Kurs, ya? Ya, meunyoe kana kereta gantung, tanyoe ka meugantung laju bijéh cit. Jadi, satu kemudahan, tawaf, sa'i hana mesti dengan jalan kaki, jeuet dengan kenderaan. Boh na udhur, boh hana udhur. Yang mulia Abu, Ayah, dan kepada seluruh gurée-gurée bandum nyang ulôn tuan muliakan. Bak ulôn tuan, Abu na bacut pertanyaan menyangkut hal nyang ka geutanyoe lewati, yaitu menyangkut tentang masalah nisfu Sya'ban. Sebahagian teumpat, óh watée takalon ureuëng cukup galak bak merayakan malam nisfu Sya'ban. Di antara laén, dirayakan dengan memperbanyakkan sembahyang-sembahyang sunat, termasuk di dalam pelaksanaan sembahyang tasbih. Adapun óh watée takalon, na cit nyang sebahagian teumpat nyang laén kon semata-mata sembahyang tasbih nyang dilaksanakan. Na cit nyang geuseumbahyang trok 100 rakaat. Kadang-kadang lheueh jih trok poh 2 malam. Lheueh nyan seumbahyang, geurukuk, geusujud, geurukuk, geusujud, alèh pajan geukheun subhana rabbiyal a'la ngon subhana rabbiyal azimi, hana tatujak. Jadi nyang jeuet keu pertanyaan aku, pertama menyangkut tentang sembahyang tasbih. Meunyoe takalon di dalam kitab, kon bahagian daripada salah saboh sembahyang sunat nyang geusunatkan berjamaah. Kemudian yang kedua, menyangkut tentang pelaksanaan sembahyang trok 100 rakaat nyan, ada sebahagian pendapat yang termasuk dalam hal bid'ah. Peue kheueh nyang ka geugalakkan, nyang ka geupeubuet lé ureuëng-ureuëng nyang keubiasaan peubuet, na teumasok dalam saboh larangan nyang nyoe ban sakai pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Peue tanyong? Buru'at, malam Buru'at. Memang termasuk malam yang jroh di sisi Allah, karena buleuen yang gét that nilai di sisi Allah, lhèe boh, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ya Allah, neubri keubeureukataan lé Droe keu kamoe dalam buleuen Rajab dan Sya'ban, dan neupeutrok kamoe u buleuen Ramadan. Nyan nyang ka na doa keu ijazah lé Rasulullah dibaca semenjak masuk bulan Rajab. Bak teungoh-teungoh Sya'ban na malam nyang bernilai tinggi, nilai plus, yaitu malam 15 nyang geukheun dengan malam nisfu Sya'ban. Malam nyan keujadian jih fiha yufraqu kullu amrin hakimin wa yubram. Buka lembaran baru. Sithon nyang ka likot geutôb buku catatan amal geutanyoe, boh gét boh hana gét. Geubuka lembaran baru. Maka agama geuanjurkan geutanyoe watée teuhah buku barô beuamal keubaikan di ateueh, bék amal keujahatan, takot meuseutôt laju-laju untuk ban sithon ukeue. Maka oleh ulama geucarilah dalil-dalil mana ibadat nyang power, atau kala tapakai basa gob, nyan keuneuk sigoe top, on top, ya, best, super best ka kupi ni. Ibadat nyang top kerjakan di malam nyang top. Geusesuaikan malam nyang tinggi nilai amalan dengan amalan-amalan nyang tinggi nilai. Maka terdapatlah salat tasbih, na seumayang 100 rakaat, na la ilaha illallah. Nyang ka biasa geutanyoe kan beuet Yasin lhèe geuh trok, beuet seumayang Maghrib, seumayang sunat dua rakaat, beuet Yasin deungon lhèe macam niat. Gèt. Cuma ladôm ureueng lagèe haba bunoe ingin beutinggi lom, lagèe sufi na mutasawwifah, geupeuneuek beuéh lom. Silakan neukalon kitab nyang muktabar, asai na meutuléh lam kitab, walaupun dasar jih laén untuk fadilat amal, mencari kelebihan amal sendiri boleh dengan hadis laén. Nyang hanjeuet pakai hadis laén bak menetapkan hukum. Nyan nyang peugah hukum, karena ka meukaru geutanyoe. Beurangkapeue amalan tanyoe cit hana gèt bak ureueng nyan. Hadis laén digasa. Padahai hadis laén untuk beramal boleh. Nyang hanjeuet bak mengiftahkan hukum. Nyan keuh mantong. Teuma berjamaah hana geuyue. Buet agama asai bèk geutham, jeuet peubuet, tapi ingat, meunyoe hana geuyue hana geubri pahala. Teumasuk berjamaah seumayang tasbih. Meunyoe tapeubuet ureueng mantong, tayue mantong hana taikot bersama, hai peubuet. Sikrek sagai peugah, hana kamoe. Ka keuh teungku mantong seumayang tasbih nyan. Alangkah bijaksana bila teungku geupimpin masyarakat di desa masing-masing, geuajak, geupeurunoe lé phon, meunyan geuajak bersama walaupun di segi berjamaahnya hana pahala. Na pahala laén, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Dum ayat nyan hana payah peugah lé teungku mandum sabab. Jadi di segi berjamaahnya kan hana, sabab hana geuyue. Tapi tabalek dah, geutham hana jih, ha, dia tapeubuet kan. Kadu ligoe. Dah ya, dah ni na geutham. Atah na geutham, pacok. Jawab Obama ya, tak kena. Nah. Ya. Ka. Sidroe ureueng keureuja bak wartawan. Nyang ujong ka meuho aju. Karena peugah keburukan laén kan? Pat. Untuk peugah keburukan ureueng laén, na nyang boleh, na nyang wajéb. Nyang boleh tazan lam até geutanyoe, meunyoe tapeuboco rahsia gobnyan nyang hana gét, gobnyan akan beurubah. Nyan boleh. Geutanyoe teukok ngon ureueng nyan kon harapan beurubah, yakin. Meunyoe tapeuteupeue, terutama bak gurée, bak yah tuan, kan malée that ureueng. Tapeuteupeue keuburukan gobnyan bak ureueng nyang geumalée, nyan yakin jih keu beurubah. Nyan ka wajéb. Jadi, fungsi wartawan membuka aib ureueng laén, kalon hal na bermanfaat, meunyoe na, silakan. Oh, meyakinkan ada manfaat, nyan kon boleh, ka wajéb. Jadi, kon meuupat mantong segala masalah yang terjadi dalam geutanyoe beragama nyoe na huköm asli, na huköm bèk takheun palsu. Kon asli, ardi, ardi istilah kita. Nah, lagèe meusulet. Meusulet kan huköm jih hareuem, nyan huköm phon. Oh na keujadian-keujadian nyang meuharuskan geutanyoe untuk meusulet, ka boleh. Na keujadian-keujadian nyang meuharuskan geutanyoe untuk wajéb meusulet. Kon boleh lé, ka wajéb. Macam contoh keunoe geulong. Geutanyoe ka tameukawen laén. Jujur ngon ureueng inong, ka meukawen laén bukan rumahnya di kita. Ulôn nyoe ureueng inong beuraya. Payah tapeugah, lôn bak neuheun beuklam lôn peuék-ék, beutôi kan? Peuék-ék tu. Nyang ka nangka lôn ijazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ulôn tuan muliakan Abu dan juga ulôn tuan muliakan Ayah dan seluruh gurée-gurée mandum. Masih pertanyaan Abu tentang yang menyangkut dengan definisi pertama lafaz qalbu, kemudian fuad, nyang keulhèe al-basirah. Ya, jadi perbedaan antara lhèe boh nyan kiban makna yang sebenarnya, pengertian jih, hukum lôn tuan. Kemudian saboh teuk tentang tanyoe ikut qadhi dalam berbeda matali. Dalam kitab na meutuléh, tanbihun, lau asbata mukhaliful hilala ma'a ikhtilafil matali'i, lazimana amalul muqtada isbatihi. Li'annahu sara Ramadana ala qawaidina akhzan min qauluhu majmu'in. Mana mantong Abu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Padum boh kalimat qalbu? Basirah. Nyoe sang saboh. Saboh. Meunyoe basa tanyoe até. Dan dalam basa Arab, qalbu, nyan cit, fuad, nyan cit, basirah, nyan cit. Maka biasa meunyoe basar, mata ulèe. Basirah, mata até. Ngon mata até, deuh. Teutapi, meunyoe ureuëng ka trok tingkat makrifah, nyan deuh langsong, lagée lôn peugah bunoe, deuh Allah ngon mata até. Bak geutanyoe na cit, jeuet lôn peugah cuntoh saboh. Ci neuingat dapu rumoh droe maséng-maséng jinoe. Kalon lam até, deuh. Ha, nyan basirah bak geutanyoe. Tapi basirah ureuëng ka trok tingkat makrifah ngon Allah. Deuh Allah ngon mata até. Jadi, jitakheun meusaboh laju. Ya. Nah, na geutamah lom kitab nyoe Fuad Qalbul Munir. Karena lhée boh na. Kemudian masalah nyoe nyang karu sabe, kiban tadamé. Karu sabe bak phon Ramadhan. Meunyoe ka karu sabe hana peue tapeudebat lé kan. Tinggai tanyoe piléh mana nyang anggôk até basirah bunoe nyan. Jeuet meunan istafti qalbak. Setiap masuk bulan Ramadan terjadi selisih. Na nyang jinoe kon ka difatwa, kemudian Ramadan, kemudian uroe raya haji. Dasar hisab. Nyang hana muphom lôn na tulisan bak ujong hisab hakiki. Karena ulôn hana lôn peurunoe ilmu nyan hana lôn. Dalam kitab fikih, ureuëng nyang ka jeuet ileumé hisab, keudroe geuh jiumuman. Puasa lagée hasil hisab. Jipeugah keu ureuëng laén. Nyoe nyang meumasalah diumumkan keu ureuëng laén. Walaupun jipeugah keu pengikut droe, tapi ureuëng laén jih meunyoe teulat jitueng kan? Kan. Meunyoe teulat ngon pengumuman pemerintah, jitueng. Adakala awai jitueng, geupreh bak akhé bak awai. Inoe awai, bak ujong awai, sungguh puasa 29 uroe. Jeuet cit na alasan jih. Kon 30 uroe geuyue puasa, 29 uroe. Jadi, nyan nyang ka teujadi dalam masyarakat. Tapi, meunyoe keuputusan pemerintah, walaupun pemerintah teungoh gabuk inoe kan, mudah-mudahan di segi nyan mantong lagée thon, bék trok bak keunan jijak robah. Jadi, na tuduhan geutanyoe ureuëng beuet inoe, awaknyan ngon alat kan. Awaknyan ikot cit dimita sasaran ilée pakai alat, uroe dikalon ngon mata teulanjang, baru diék saksi bak pemerintah dalam hal nyoe Kementerian Agama, Kementerian Agama mengumumkan nyan hasil ruqyah. Cuma karu geutanyoe ikhtilaf masalah. Jakarta kan padum jeuem perbedaan waktu keunoe. Nah, jadi bék neukalon jeuem nyoe. Nyoe saban, poh 12 inoe, poh 12 idéh. Waktu terbitnya matahari, bulan, bintang, seumayang. Ka ikhtilaf masalah. Na geutuléh lam kitab, meunyoe hukmul hakimi yarfa'ul khilaf, keuputusan pemerintah, beuthat luwah that nanggroe tanyoe dari Sabang sampai Merauke, hana lé peundapat ikhtilaf masalah. Walaupun ikhtilaf matan kitab lagée pemerintah nyang umumkan ka deuh buleuen Ramadan singoh wajéb berpuasa. Nyoe keuputusan Abu Tanoh Mirah, Abon di Mesjid Raya, Abu di Blang Bladeh, dan Abon Tanjungan. Peuet gawai. Dudoe Abu di Blang Bladeh ka geupeudeuh secara laén, hanjeuet tacok karena ikhtilaf matan. Nyan nyang ék lôn sampaikan bak droeneuh, terserah pribadi masing-masing. Nyang ka teuntée, kiban cara nyang bèk trok lhèe bloe. Mita cara nyang 20 ureueng beugaséh. Nyoe na saboh peumasalahan lôn kalon lam gampông-gampông teuntang masalah peutugas amil zakat watée pembagian zakat fitrah buleuen puasa. Jadi bacut sigohlom lôn teumanyong, kadang-kadang lé Teungku Imum watée untuk geulaksanakan peutugas amil zakat, geukheun bak si Amek. Jadi, soe tem malam nyoe untuk bagi zakeuet. Jadi, na padub-padub droe, pasoe na lah untuk jadi amel. Sehingga geupeugah lé Teungku Imum, nyoe meunyoe ka kaduek bak amel, hak-hak laén hana meurumpok, seumpama meuseu rôh lam kategori fakir atau miskin, si amel nyang bersangkutan. Cuma nyang kamoe bi upah sagai. Jadi meunan geukheun lé Teungku Imum. Nyan pakriban Abu penjelasan. Nyang keudua, apakah saboh keuluwarga bila ipeuteubiet zakat fitrah untuk jibi keu sidroe ureuëng hana jipuwoe u meunasah atau bak Teungku Imum? Jadi nyan demikian Abu, terima kasih. Mohon penjelasannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Phon nyoe ka taulang meutanyoe kon bacut. Karena memang jameun-jameun na geupeugah ata nyan lam kitab na meutuléh, karena ureuëng woe jak beuet jameun kon lagée jinoe, jinoe ka mahmur. Uroe jih ureuëng woe jak beuet sidroe-droe, trok lam masyarakat gadôh. Bék an keuneuk peugah huköm, geupeugah droe woe jak beuet han geujeuet, geuta masalah akan timbul nanti. Jadi hana berkembang. Óh dudoe, 'et bajuri mantong tabeuet glah dua, karena i dalam leubeh. Nyan pih parah that teungku nyang geuh beuet phon. Meunyoe tanyong i dalam, di murit teungku i dalam kai baca keudroe teuntang na manfaat. Geudhôt laju, bui dalam-dalam, di luwa gampông. Maka hana berkembang ata i dalam nyan. Di glah lhée kai woe. Jadi hana muphom. Jadi beuet jinoe ka le ureuëng jak beuet ka berkembang, ka na muphom. 'Et bajuri mantong di dalam. Man ba'asahul imamu li akhdhiz zakat. Ureuëng nyang geukirém lé ureuëng mat nanggroe, imam nyan ka imum mayang, maka hana rôh imum phon. Geutanyoe pih nyan that salah nyang ka jeuet-jeuet baca kitab, meutuléh al-imam na Jokowi, inan nyan ureuëng dong imum seumayang, na ureuëng ka teulantik keu imum gampông. Nyan imum masa Aceh, tapi imum lam kitab bukan presiden, imum seumayang, imum seumayang. Imum gampông kan ureuëng teumanoe manyét kan, imum cit kan, pembantu teungku imum, imum cit. Jadi pemerintah geujok SK keu sidroe ureuëng untuk menjadi amil zakat, nyan baru sah. Kan teungku imum gampông tu nyoe. Cak nyoe pertanyaan imum gampông tu nyoe lah. Nyoe bak lé na lam gampông lagée nyan. Ka hék taseumeubeuet dan tugaih droe teungku-teungku nyang seumeubeuet lam gampông neupeutrok lagée nyan bak masyarakat. Neupeumandan mandum. Meunyoe na ideungoe reukaman ka keunong. Kadang han saban muphom, deungoe nyan han teuntée saban muphom mandum teuk. Neupeutrok, meunyoe hana lom na SK amé zakeuet thon nyoe, nyan jalur ho. Camat pun KUA. Meunyoe jalur KUA, nyak lakée neuba ureuëng nyang ka neurencana keu amé zakeuet bak KUA, neuyue peuteubiet SK. Oh, meunyoe ka geuturi, tugaih keuchik ngon imum lapor mantong, na dikuburan bak gampông lôn nyang ka ka pernah neupeuteubiet SK jameun sebagai amil zakat. Di kamoe hana phon, peue sigoe peuteubiet sigoe keureuja, peue beurlaku 5 thon, 2 thon, nyan tanyong lé. Ka jiteubiet SK dari KUA keu sidroe ureuëng sebagai amil zakat, nyan tanyong siputi, jeuet geupiléh ngon gobnyan. Meucéh beusidroe keureuja, jeuet piléh ngon, piléh ngon, padub droe sanggob. Jadi, na sistem tender lom. Jakeuet ka teukumpul miseue 200 aré, akan geubagi keupada 40 droe ureuëng. Bagi nyan na dua cara, hôi meulasah nyan cok, na intat u rumoh trok bak keunan payah keureuja. Soe, geusie ngon imum. Ka na saboh keuputusan, tanyong treuk bak ureuëng nyang akan geupiléh sibagai amel nyang nyoe gohlom geumé keudeh. Dubnoe miseue, dubnoe jeuem keureuja, dubnoe tata cara keureuja, padub tatueng gaji di gata. Hanjeuet saboh teungku. Nyang ka pernah teungku imum tunyok droe ka mé, phon ilée hana sah, ka neukeureuja, ka geujok ongkoh, ongkoh nyang kira-kira leubeh mita péng na pulang. Keu soe neupulang? Kon keu teungku imum, keu fakir miskin dalam gampông nyan. Han sah cok leubeh daripada kadar ujrah miseue. Nyan hék bacut. Peurtama, tapeugah perubahan nyang hana geupeugah lé teungku awai, nyan keunong tumpôk ateueh lôn mandum. Tapi lôn bèk neujaweueb-jaweueb, meunyoe peureulèe peunjelasan, neujak bak lôn, bak keudè nyan mandum, hana payah jak. Ie jeuet lôn bayeue, yue lôn bayeue, lôn na ka bayeue na defi bak ka jeuet, kan? Keumudian, zakeuet geujok bak sidroe ureuëng nyang geuyue lam agama lapan macam ureuëng teurimong. Nyoe pih meucabeueng bacut, jeuet lôn peugah. Tapi bagian teunak pemerintah bagi. Hana mangat soe lôn ubat nyang ureuëng jak keumeubeuet, meunyoe hana lôn teunak awaknyan sakét lôn. Ubat ilôn inan. Ya? Dipike lé awak tu dalam pemerintahan, Quran nyan hana geumeuiseue beulagèe meutuléh, teumasok peue na seuneh lapan lam gampông. Teumasok nyang hana inoe, nyang hana sie nyang ka ireuloh Sabilullah ka lheueh, Ibnu Sabi ka lheueh, nyoe ka ireuloh lom. Riqab. Meutanyoe beuet gampông Riqab, Lamit, tuboh droe. Inoe pakiban cara diundang ureuëng pesantren nyang na icok nyang rayeuk muni ngon Labuhan Haji. Lé hana droe, dinas syariat lé Kementerian Agama. Baitul Mal, oh, awak Baitul Mal. Dipita cara beu-ACC lé teungku-teungku pesantren, geujeuet cok untuk teubus ureuëng lam penjara nyang ka idrop. Keunan idrop teuntra di Israel jih kan, tuboh keudeh. Le hal-hal nyang dini utama, tenaga kerja wanita, TKS, TKW, oh, TKW, guna inan tena KW bilang. Ka idrop, ka itheun lé majikan, kan macam problema yang hampir serupa dengan riqab, tebus menebus, jina alih keunan. Ubena peugawai Baitul Mal hadir, alumni Darussalam pih hadir, lé soe geujok, untông na dari Mudi, untông siat teuk kon lôn jak. Meunyoe lôn jak, beu-o that meudawa, lôn kirimlah Doktor Helmi Imran Abanisar, nyan hikmah peusikula ureuëng nyoe. Meunyoe gohlom doktor hikmah, tapi gara-gara ka doktor, ilmu dayah hana boleh teupeu dewa yang penting ada bak urang nyan. Geupeugét penjelasan sehingga ubena undangan awak Baitul Mal ka jak gaho lé bak Abanisar. Ilôn lagèe nyoe cit nyang bèk peugah. Nyan hikmah peugah sikula. Deuna pangkat lagot hebat di Medan. Kon mudah tabuka pesantren di Medan. Gara-gara si Fahmi nyang keureuja jih supir lôn hari-hari, lheueh gojan kuliah, ka doktor. Watèe jaweueb S2 teukeujot, balek lé kini jak daftar S2 Medan. Pajan jak kuliah ka jalong sabe goe. Supir. Keu mangat that mita ileumèe goe, nyoe nyang payah. Ileumèe nyang ka beuet nyoe nyang payah. Meusoe-soe jeuet, beuet barangkasoe jeuet nyang jeuet, tapi meusoe-soe jeuet. Soe peugah nang soe, soe nyang ka jeuet. Jadi, nyan usaha pemerintah dipeureuloh agama. Taleueng lhèe jadoe saboh, alhamdulillah, 100 droe teunaga penyuluh dari hasil sikula di Mudi. Aceh Utara, Bireuen, Aceh Pidie dan Pidie Jaya. 100 droe leubeh ka lôn peusijuek, payah lôn mo, karena ka berhasil di satu bidang, keumeunang taleuek lhèe di Pidie ka jatuh lhèe, kon lhèe tabok. Droe nyan lôn peugah bahwa nyoe tapike keu legislatif dan eksekutif. Ka taleuek. Hana berhasil. Tapi yang namanya perjuangan tidak akan pernah berhenti. Insya Allah. Jadi jeuet. Ya, bunoe pendapat nyang kuat, beuna. Ingat matan takrib. Ilôn hana pakai ayat dan hadis. Keudadi jeuet jok zakeuet fitrah saboh keuluwarga keu sidroe ureueng, wa ila man yujadu minhum. Kon beuna singoh sapat lam gampông, soe-soe nyang na. Jinoe ka biasa keu fakir, miskin, amil, gharim. Hana beuna. Bunoe dibeuna lé awak nyan mungken pacaran, beuna balapan, wék-wék, wék-wék keudeh. Salah. Lôn nyan, ila man yujadu minhum, nyan ubena singoh lam gampông, meunyoe tabi mandum kuat. Tapi tajok keu sidroe ureueng nyang jitamong lam singoh tapi laén, tapi sah. Bahkan, nyang peugah lalu bacut, bèk hana ilôn, jatah lôn. Salah satu tujuan zakat memperkayakan orang miskin. Tata cara buet geutanyoe bak sabe 2.000, pajan kaya. Nyoe kan, thon nyoe 2.000, thon nyoe 2.000, aneuk kapeue? Aneuk keubutuhan utama, arèe? Biasa hai arèe kan walidai atawa gini. Na politik cit na, nyoe politik, bèk peugah teungku hanjeuet politik. Takalon soe nyang paleng gasien lam gampông nyan, peugah rapat lakèe idin, 20 ureueng nyang beuhak teurimong jakeuet, dua nyang paleng gasien. Lakèe idin bak ureueng droe thon nyoe tajok jakeuet keu modal ureueng nyoe, tapi bidang usaha peue nyang jeuet geupeubuet, beusép hasé usaha nyan geupajoh hari-harian. Kan hana ureueng nyang han tem nyan, hai thon keuh ka geupreh nyan, hana bagah trép, karena jatah preh kan. Meunyoe tapeuturot bagi 2.000 saboh, bak sabe nyang fakir miskin nyan. Jadi, nyang lagèe nyan, karena catetan, uroe nyoe 20 ka kaya, dua, saja, tinggai lapan tu. Nyoe ceh lom kan, ka tapi lom kan. Demikian.